zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yietv mbuo zeix hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeix Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx duqv yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc nyei orqc, yiem da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'betv mingh taux da'wuov 11 yiemc orqc. Ih hnoi mbuo daaih taux da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'betv mingh taux 11 yiemc. Yie oix gorngv nyei hoc-dauh se ei Tin-Hungh nyei eix nzauh orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv da'wuov naaiv buonv Ko^lin^to se Baulo fiev daaih lengc jeiv nyei, mbuo hiuv naaiv benx da'nyeic wuov zeiv fienx. Mv baac ndaangc taux da'nyeic naaiv zeiv se mbuo hiuv duqv maaih yietc zeiv dongh, yietc i zeiv lorqc dongh fiev. Mv baac ndaangc wuov, Baulo duqv fiev kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang weic zuqc maaih maiv luonx horngc, zoux maiv luonx horngc nyei sic yiem jiu-baang. Liuz naaiv Baulo guaax hnyouv taux naaiv norm jauv. Aengx maaih ziex nyungc dongh jiu-baang duqv fiev. Se gorngv mbuo doqc jiex daaih mbuo duqv mangc yiem da'yietv Ko^lin^to nor mbuo hiuv taux da'wuov maaih camv nyungc dongh jiu-baang bungx lorz fai jiu-baang maiv duqv hietv hnyouv. Liuz nqa'haav Baulo kuinx fiev, mv zeiz Baulo mv baac Tin-Hungh longc ninh weic bun jiu-baang haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Liuz yiem naaiv ih hnoi mbuo daaih taux naaiv da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'betv mingh taux 11 yiemc, mbuo buatc taux jiu-baang dongh ninh mbuo zipv da'yietv zeiv fienx liuz ninh mbuo duqv muangx haiz Baulo kuinx nyei waac, Tin-Hungh yaac kuinx ninh mbuo bangc naaiv deix waac liuz, ninh mbuo doqc liuz hnangv nor maaih hnyouv nzauh, liuz yaac duqv goiv hnyouv, yaac duqv hnangv jangx haiz liuz oix zuqc zoux nyungc baav yiem ninh mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz. Weic naaiv ih hnoi cingx daaih oix bun mbuo doqc yiem da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'betv mingh taux 11, mbuo buatc taux ninh mbuo nzauh nyei jauv, fai yie oix gorngv nyei hoc-dauh se ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Weic naaiv ei Tin-Hungh nyei eix nzauh caux ei baamh mienh nyei eix nzauh se hnangv haaix? Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nzauh nor haih tengx mienh duqv njoux, mv baac ei baamh mienh nyei nzauh nor bun mienh zuqc daic. Ninh hnangv haaix nor zuqc daic, hnangv haaix nor haih duqv njoux? Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daaih mangc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor bun mbuo lomh nzoih koi yiem da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang yiem da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi liuz nor, bun mbuo lomh nzoih caux jienv doqc yiem da'betv mingh taux 11 yiemc. Maiv gunv yie zinh ndaangc fiev bun meih mbuo wuov zeiv fienx bun meih mbuo nzauh, yie yaac maiv hnamv nzuonx. Yie haih hnamv nzuonx weic zuqc buatc meih mbuo nzauh yietc caamx. Mv baac ih zanc yie njien-youh aqv. Maiv zeiz weic zuqc yie bun meih mbuo nzauh, mv baac weic naaiv deix nzauh nyei jauv bun meih mbuo goiv hnyouv. Meih mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Hnangv naaic, maiv zeiz yie mbuo hoic haaix diuc meih mbuo, weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Naaiv nyungc nzauh haih bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Hnangv naaic, mienh ziouc maiv hnamv nzuonx. Mv baac ei baamh mienh nyei za'eix nzauh nor, kungx bun mienh zuqc daic hnangv. 11 yiemc oc. Hnamv mangc gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc meih mbuo nyei youh nzauh tengx meih mbuo. Meih mbuo nyei youh nzauh bun meih mbuo jorm hnyouv. Yiem nyungc-nyungc sic oix bun cing meih mbuo maiv dorngc. Meih mbuo nyei youh nzauh yaac bun meih mbuo qiex jiez hnyouv mun yaac haiz gamh nziex nyei. Meih mbuo za'gengh jangx taux yie. Meih mbuo yaac jorm hnyouv daaih, yaac dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz. Yiem wuov deix yietc zungv sic bun cing meih mbuo maiv dorngc haaix nyungc aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, dongh tengx bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en, Tov Ziouv nyei Singx Lingh fih hnangv nyei korv-lienh yaac tengx yie mbuo haih mengh baeqc taux naaiv deix zien leiz oc Ziouv aac. Meih se dongh yie mbuo domh ndie-sai. Meih se dongh yie mbuo domh fin-saeng, haih zorc yie mbuo nyei baengc, haih tengx mbuo nyei lingh wuonh. Lingh wuonh nyei baengc haih duqv zorc longx se longc Ging-Sou nyei waac, longc Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv tov meih Ziouv ganh tengx haih porv mengh njaaux yie mbuo ei jienv naaiv deix Ging-Sou, bun yie mbuo dongh leih go Tin-Hungh nyei mienh haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Dongh leih go Tin-Hungh zoux dorngc nyei mienh oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc ei Tin-Hungh nyei eix nzauh se haih tengx mienh duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv ganh longc naaiv deix Ging-Sou dongh nqamv Iu-Mienh nyei hnyouv, dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz ih hnoi naaiv, bun ninh mbuo nyei hnyouv nzauh weic duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ei Tin-Hungh nyei eix nzauh hnangv haaix, mienh muoz-doic aac? Meih se hnamv mangc gaax ih hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen maaih nzauh nyei jauv buangv nzengc, zeiz nyei fai? Nzunc baav nzauh taux fu'jueiv, nzauh maiv maaih hnaangx nyanc, nzauh maiv maaih houx zuqv, nzauh maiv maaih cie mauh, nzauh maiv maaih zinh nyaanh, nzauh maiv maaih nyutc cuotv, nzauh mv duih mbiungc, nzauh lui-houx maiv haih nqaai, nzauh fu'jueiv mingh buangh zuqc sic, fai nzauh fu'jueiv ceux, nzauh ziex nyungc yiem naaiv baamh gen maaih haaix nyungc dongh mbuo mienh maiv nzauh? Zeiz nyei fai? Gorngv maiv nzengc, gorngv maiv hingh. Ziangh hnoi yaac gorngv maiv nzengc gorngv mbuo nzauh nyei jauv se hnangv haaix. Nzutv zunv se mv maaih yietc nyungc dongh mbuo baamh mienh maiv nzauh. Mv baac se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo nyei nzauh, Tin-Hungh tengx jaiv, Tin-Hungh tengx duqv nyei. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux nzauh nyei jauv, ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Mbuo mv gorngv taux baamh mienh nyei nzauh dongh mbuo buangh nyei jauv se hnangv haaix. Mbuo mv duqv gorngv taux mbuo yiem baamh gen nzauh nyei jauv, weic zuqc baamh gen nyei nzauh maiv haih tengx haaix nyungc mbuo. Weic naaiv se gorngv ei Tin-Hungh nyei eix nzauh nyei mienh, fai ei Tin-Hungh nyei Ging-Sou, fai ei Tin-Hungh nyei eix Ging-Sou njaaux nyei waac nzauh nor, haih tengx mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih ih hnoi mbuo oix gorngv taux ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Da'yietv, se gorngv ih hnoi mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, ei Tin-Hungh nyei eix nzauh se haih tengx jiu-baang goiv hnyouv. Ei Tin-Hungh nyei eix nzauh haih tengx sienx Yesu nyei mienh fai sienx nyei mienh goiv hnyouv se gorngv zoux dorngc, fai maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh muangx haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx ziouc haih goiv hnyouv, ziouc haiz nzauh gorngv ganh se zuiz-mienh, oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, nzauh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, nzauh zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv nyungc nzauh haih tengx mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Mienh muoz-doic aac, meih ni ih hnoi meih ei Tin-Hungh nyei eix nzauh nyei fai? Ei Tin-Hungh nyei eix nzauh da'yietv haih tengx mienh goiv hnyouv fai jiu-baang doic haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Yiem da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac ih zanc yie njien-youh aqv. Maiv zeiz weic yie bun meih mbuo nzauh, mv baac weic naaiv deix nzauh nyei jauv bun meih mbuo goiv hnyouv. Meih mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nzauh hnangv naaic, maiv zeiz yie mbuo hoic haaix diuc meih mbuo. Baulo maiv a'hneiv weic zuqc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang doic nzauh, mv zeiz nor eix leiz. Buatc mienh nzauh a'hneiv mv zeiz hnangv naaic. Weic zuqc Yesu gorngv buatc mienh nzauh mbuo oix zuqc nzauh, a'hneiv mbuo zuqc caux jienv a'hneiv. Hnangv naaic buatc mienh nzauh mbuo hnangv nor haih a'hneiv. Baulo nyei eix leiz mv zeiz dongh naaic gorngv buatc jiu-baang doic nzauh liuz ninh a'hneiv, mv zeiz dongh naaic. Mv baac Baulo nyei eix leiz se dongh naaiv, Ging-Sou nyei eix leiz se dongh naaiv, weic zuqc ninh mbuo nyei nzauh naaic haih tengx ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaic se bun Baulo haiz a'hneiv haic, maiv haiz hnamv nzuonx dongh ninh duqv fiev zien leiz, duqv gorngv kuinx dongh zoux dorngc nyei mienh, weic zuqc ninh buatc jiu-baang fai zoux dorngc nyei mienh duqv goiv hnyouv. Hnangv naaic zeiz nyei, zoux dorngc nyei mienh haiz nzauh, mv baac yiem ninh mbuo nzauh nyei jauv haih tengx ninh mbuo goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Naaiv zoux bun Baulo fai fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh, zoux fin-saeng nyei mienh haiz hnangv nor a'hneiv, weic zuqc duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv nyungc nzauh se benx Tin-Hungh a'hneiv nyei nzauh, weic zuqc ninh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh nyei eix nzauh haih tengx jiu-baang goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Baulo duqv gorngv ih zanc ninh buatc jiu-baang duqv goiv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh bun zoux gong yiem jiu-baang nyei hnyouv bun jiu-baang maaih nzauh, hiuv duqv dorngc, hiuv duqv oix zuqc goiv, oix zuqc ndo wuov ei Ging-Sou nyei waac, weic zuqc se gorngv mbuo oix hiuv dongh maaih haaix nyungc jiu-baang zoux dorngc, maiv gunv benx hienx auv hienx nqox nyei jauv, maiv gunv nyanc hnaangx, nyanc hopv nyei jauv dongh ziec bun miuc-fangx, oix zuqc simv. Naaiv yiem da'yietv Ko^lin^to duqv gorngv ziex nyungc, fai bun nqoi zoux ziex guanh nyei jauv. Naaiv deix jauv Baulo kuinx liuz jiu-baang nzauh. Nzauh liuz ninh mbuo goiv hnyouv. Goiv hnyouv naaic se benx ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, haih tengx ninh mbuo duqv goiv hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nzauh haaix nyungc? Mbuo nyei nzauh haih bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh maaih nyei fai? Se gorngv mbuo nyei nzauh tengx mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, naaic se benx Tin-Hungh a'hneiv nyei nzauh, ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Ei Tin-Hungh nyei eix nzauh da'nyeic, yiem da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, bun jiu-baang fai bun mbuo nyei maengc duqv njoux. Da'10 Ging-Sou gorngv, weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, naaiv nyungc nzauh haih bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Hnangv naaic, mienh ziouc maiv hnamv nzuonx. Mv baac ei baamh mienh nyei za'eix nzauh nor, kungx bun mienh zuqc daic hnangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ei Tin-Hungh nyei eix nzauh nor, bun jiu-baang duqv njoux, bun mbuo nzauh nyei mienh duqv njoux. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv naaiv nyungc nzauh haih bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh? Mv baac ei baamh mienh nyei nzauh nor, haih bun mienh zuqc daic hnangv. Se gorngv mbuo oix buatc, oix bieqc hnyouv naaiv joux waac fai naaiv norm eix leiz i bung jauv hnangv naaiv, yie oix gorngv nyungc zeiv bun mbuo jangx zuqc Bide caux Yu^ndaatc. Bide nyei nzauh se dongh ninh haiz ninh maiv nyiemc Yesu, ninh laengz oix daic oix nangh yaac caux Yesu, maiv guangc Yesu. Mv baac Yesu mbuox ninh gorngv, ninh oix maiv nyiemc Yesu buo nzunc. Liuz nqa'haav naaic deix sic za'gengh cuotv daaih doix jienv Yesu gorngv nyei waac. Liuz Bide hnangv nor, hiuv duqv ninh gengh haiz nzauh haiz hnyouv mun weic zuqc ninh za'gengh maiv nyiemc Yesu taux buo nzunc. Mv baac Bide nyei nzauh se bun ninh duqv njoux weic zuqc ninh hiuv duqv dorngc liuz ninh lorz Tin-Hungh, gueic njiec tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Liuz ninh aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh aengx longc ninh. Se gorngv mbuo buatc taux Bide nyei maengc, ninh maaih Tin-Hungh nyei eix nzauh, bun ninh duqv njoux. Mbuo buatc taux ninh maiv gunv ninh maiv nyiemc Yesu liuz, mv baac nqa'haav Tin-Hungh corc longc ninh. Ninh aengx zoux Tin-Hungh nyei gong, aengx zunh kuv fienx yiem gong-zoh nyei ziangh hoc. Ninh zunh kuv fienx bun mienh sienx Tin-Hungh ziex cin dauh. Liuz Tin-Hungh aengx longc ninh weic zuqc ninh duqv njoux. Ninh aengx bun Tin-Hungh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Mv baac se gorngv ei baamh mienh nyei nzauh, fai ei baamh mienh nyei za'eix nzauh ni hnangv haaix nor bun mienh zuqc daix? Mbuo jangx zuqc Yu^ndaatc. Yu^ndaatc se benx Yesu nyei sai-gorx, benx yietc dauh sai-gorx dongh caux Yesu nyanc hnaangx, caux Yesu gan Yesu mingh, mangc Yesu, buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac ninh nyei hnyouv maiv kangv goiv hnyouv. Ninh nyei nzauh maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, ninh ei baamh mienh nyei za'eix nzauh. Ninh hiuv duqv ninh zoux dorngc, ninh mbaangc Yesu zeiz nyei fai? Maaic liuz Yesu nqa'haav, ninh mbuo zorqv Yesu ding daic ziepc nzaangc jaax biopv jienv liuz, ninh hiuv duqv dorngc, ninh haiz dorngc, ninh hiuv duqv, ov, ninh haiz hnangv jaax ninh zoux dorngc, ninh mingh lorz domh sai mienh mbuo. Liuz hnangv nor, ninh horpc zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien tov Tin-Hungh korv-lienh, nyiemc dorngc liuz aengx hnangv nor goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, aengx fu-sux Tin-Hungh. Mv baac ninh mingh naeqc jaang daic zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Ninh hiuv duqv dorngc, ninh zoux dorngc mi'aqv, ninh laengz, ndo wuov ninh hiuv duqv ninh ganh dorngc, mv baac mingh naeqc jaang daic naaic hnangv nor haih tengx duqv ninh. Naaic se ei baamh mienh nyei za'eix nzauh, ziouc bun mienh zuqc daic. Yu^ndaatc zuqc daic mi'aqv, weic zuqc ninh maiv goiv hnyouv za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh hiuv dorngc mv baac ninh maiv duqv goiv hnyouv, maiv duqv goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh mingh daix ninh ganh, aengx zoux zuiz yietc gouv, zoux zuiz maaic Yesu maiv gaux, aengx mingh zoux zuiz daix ganh daic. Mienh muoz-doic, zuiz tipv zuiz, zoux zuiz ziouc zuqc daic, maiv haih duqv njoux. Ei Tin-Hungh nyei eix nzauh bun jiu-baang duqv njoux. Se gorngv ih hnoi mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nzauh nor, mbuo haih duqv njoux. Bun cing gorngv mbuo oix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maaih nyei fai, mienh muoz-doic? Maaih haaix dauh oix ei Tin-Hungh nyei eix nzauh? Maaih nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo maiv nzauh hnangv Bide dongh hiuv duqv dorngc liuz daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Tov Tin-Hungh korv-lienh nor, mbuo maiv duqv njoux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Baulo gorngv nyei eix leiz, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc Baulo gorngv ninh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc buatc jiu-baang yiem Ko^lin^to, ninh fiev da'nyeic naaiv zeiv fienx se buatc ndau wuov Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh muoz, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Zeiz nyei ninh mbuo nzauh nyei ziangh hoc kuonx hnyouv maaih ziex nyungc, mv baac naaiv nyungc nzauh tengx ninh mbuo duqv njoux, weic zuqc ninh mbuo goiv hnyouv, weic zuqc ninh mbuo ei Ging-Sou nyei waac, muangx Baulo kuinx nyei waac. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ih hnoi benx yietc nzunc fai benx dongh mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, se gorngv mbuo maiv duqv goiv hnyouv nzuonx nor, ih hnoi benx daauh hnoi dongh meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx. Meih muangx haiz Tin-Hungh nyei waac liuz, meih zuqc nzuonx goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, naaiv se nzauh weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv nzauh dongh mbuo zoux dorngc nyei zuiz, nzauh taux mbuo leih go Tin-Hungh nyei jauv liuz, naaiv nyungc nzauh tengx mbuo goiv hnyouv, naaiv nyungc nzauh bun mbuo duqv njoux. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih nzauh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, maiv zeiz ei baamh mienh nyei nzauh, dongh bun mbuo zuqc daic hnangv Yu^ndaatc. Da'faam, ei Tin-Hungh nyei eix nzauh se tengx jiu-baang duqv Tin-Hungh tengx korv-lienh, tengx jiu-baang fai bun jiu-baang duqv Tin-Hungh tengx. Se gorngv mbuo mangc yiem 11 yiemc, hnamv mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor longc meih mbuo youh nzauh tengx meih mbuo. Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo nyei nzauh naaic, Tin-Hungh longc hnangv haaix nor tengx ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, meih nyei nzauh, se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nzauh naaic, Tin-Hungh oix longc haih tengx mbuo. Tin-Hungh longc mbuo nyei youh nzauh tengx mbuo, bun jorm hnyouv yiem nyungc-nyungc sic bun cing mbuo maiv maaih zuiz fai maiv maaih dorngc. Ging-Sou gorngv bun mbuo jorm hnyouv liuz, Ging-Sou yaac borqv jienv gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang gorngv, yiem maanc sic zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz yietc zungv bun cing haaix nor, meih mbuo maiv dorngc haaix nyungc aqv. O mienh muoz-doic, naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Se gorngv ih hnoi mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo yiem maanc sic, Tin-Hungh funx mbuo cing-nzengc. Mv zeiz mbuo zoux nyei jauv, mv baac Ziouv Yesu zoux weic mbuo. Ninh siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Se gorngv ih hnoi mbuo nzauh, goiv hnyouv nzuonx nzauh taux mbuo nyei zuiz haih daic ndortv deic nyuoqc liuz, mbuo goiv hnyouv nzuonx tov Yesu tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz nor, Tin-Hungh tengx mbuo. Tin-Hungh funx mbuo maiv dorngc, maiv maaih zuiz. Weic naaiv mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc nzauh. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih jiex naaiv nyungc nzauh nyei fai? Dongh tengx mbuo daaih lorz Tin-Hungh, tengx mbuo daaih nduov wuov kaux Tin-Hungh njoux mbuo. Weic naaiv Baulo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Ko^lin^to Zingh maaih naaiv nyungc nzauh. Ninh mbuo goiv hnyouv yaac muangx Baulo njaaux nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo benx dongh nduov wuov leih go Tin-Hungh nyei mienh, fai mbuo sienx gorx Ziouv Yesu liuz leih go Tin-Hungh zoux dorngc zuiz liuz mv duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh caux zoux hnyouv ngaengc, ih hnoi Ziouv nyei zien leiz daaih taux meih. Ih hnoi meih muangx haiz naaiv deix zien leiz nor, meih mv dungx hnyouv ngaengc. Gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Gaanv nzauh, gaanv hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz. Gaanv nzauh taux mbuo leih go Tin-Hungh nyei jauv, liuz bun Tin-Hungh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, tengx mbuo, bun mbuo goiv hnyouv. Mienh muoz-doic, mbuo maaih ziangh hoc haih goiv hnyouv, dongh mbuo maaih qiex tauv nyei ziangh hoc hnangv. Se gorngv mbuo leih go, mbuo dangx qiex nyei ziangh hoc, mbuo maiv qangx duqv goiv hnyouv. Mbuo haih duqv njoux se ih hnoi dongh mbuo dingc hnyouv sienx Yesu hnangv. Mbuo haih duqv njoux se ih hnoi dongh mbuo haiz nzauh taux mbuo nyei zuiz liuz, mbuo goiv hnyouv tov Yesu bieqc daaih tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, se dongh ih hnoi hnangv. Leih ih hnoi mingh liuz, fai taux mbuo dangx qiex mingh, maiv maaih ziangh hoc haih duqv goiv hnyouv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih Yu^ndaatc haih duqv goiv hnyouv haaix zanc? Dongh ninh daic nyei ziangh hoc maiv maaih ziangh hoc goiv hnyouv. Bide duqv goiv hnyouv dongh ninh hiuv duqv dorngc liuz, ninh maiv gaengh daic nyei ziangh hoc ninh lorz Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh tengx ninh, korv-lienh ninh, aengx bouh ninh faaux daaih, aengx longc ninh zoux Ziouv nyei gong, aengx zoux haaix dauh zeiz nyei fai? Aengx zunh kuv fienx, aengx tengx mienh goiv hnyouv camv. Maiv gunv ninh maiv nyiemc Yesu buo nzunc, mv baac Tin-Hungh longc duqv ninh, se gorngv ninh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo cuotv seix daaih hnangv haaix, ndongc haaix leih go Tin-Hungh fai ndongc haaix dorngc, mv baac se gorngv ih hnoi mbuo goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh haih longc mbuo duqv. Ih hnoi se gorngv mbuo liepc dingc hnyouv oix ei Tin-Hungh nyei za'eix, oix muangx Tin-Hungh nyei waac, oix tiuv mbuo nyei maengc, Tin-Hungh haih longc mbuo duqv, Tin-Hungh haih tengx mbuo duqv, Tin-Hungh haih njoux mbuo duqv. Mienh muoz-doic, meih gunv sienx, gunv muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, liuz dorh daaih longc, dorh daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, maiv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo haiz nzauh taux mbuo nyei maengc, ih hnoi mbuo haiz nzauh taux mbuo nyei zuiz, haiz mbuo haiz nzauh taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo yangh nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, zoux bun mbuo maiv haih duqv njoux, zoux bun mbuo gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh fai gunv waaic jienv mingh. Se gorngv hnangv naaic maaih naaic nyungc nzauh, Tin-Hungh oix tengx mbuo goiv hnyouv. Meih gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv guangc meih, Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih maaih naaiv nyungc nzauh yiem ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc. Nzauh taux mbuo nyei maengc, taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, nzauh taux mbuo yiem naaiv baamh gen leih go Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx bun mbuo zuotc Ko^lin^to Zingh nyei nyungc, dongh ninh mbuo leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx, muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, liuz ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx, ninh mbuo duqv nzauh weic zuqc ninh mbuo zoux nyei jauv, tengx jiu-baang goiv hnyouv, yaac tengx jiu-baang duqv njoux, yaac haaix nor duqv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Weic naaiv ih hnoi se gorngv haaix norm jiu-baang, haaix dauh sienx Ziouv nyei mienh leih go Tin-Hungh, se gorngv meih muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh hnamv meih oc, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh maiv oix meih aengx baamz jienv zuiz mingh. Tin-Hungh maiv oix bun meih aengx yiem leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh oix meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh oix tengx meih, Tin-Hungh oix njoux meih. Meih a'hneiv bun ninh tengx meih nyei fai? Meih a'hneiv nyiemv nzauh weic meih zoux nyei jauv, liuz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx meih nyei fai? Se gorngv a'hneiv nor, Tin-Hungh haih njoux duqv meih. A'hneiv nor, Tin-Hungh haih tengx duqv meih, weic zuqc meih ei Tin-Hungh nyei eix nzauh hnangv Bide nor. Mv baac se gorngv meih hnyouv ngaengc, meih maiv kangv, maiv oix muangx Ging-Sou nyei waac, maiv oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix ei jienv ganh nyei aapv eix zoux jienv mingh, se gorngv hnangv naaic nor, hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo setv mueiz Ging-Sou gorngv, mv baac ei baamh mienh nyei za'eix nzauh nor, kungx bun mienh zuqc daic hnangv. Ei baamh mienh nyei za'eix nzauh nor, kungx bun mienh zuqc daic hnangv. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih nzauh buangv nzengc. Ei baamh mienh nyei za'eix nzauh maaih ziex nyungc dongh mbuo nzauh. Naaic yietc zungv nyei nzauh maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Nzauh nyanc hopv maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Nzauh maiv maaih lui-houx zuqv, maiv maaih hnaangx nyanc, maiv maaih nyaanh longc, naaic deix nzauh maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Mv baac dongh nzauh tengx mbuo duqv njoux, se dongh mbuo hiuv gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo maaih zuiz. Mbuo se zuiz-mienh, qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo leih go Tin-Hungh, zitc zuiz Tin-Hungh, mbuo zoux nyei maengc fai mbuo yangh nyei jauv yiem naaiv baamh gen zitc zuiz Tin-Hungh. Naaiv nyungc nzauh se hiuv duqv ganh se zoux dorngc. Naaiv nyungc nzauh hiuv duqv ganh se leih go Tin-Hungh, ganh maaih zuiz, ganh maiv haih tengx ganh, qiemx zuqc Tin-Hungh njoux, qiemx zuqc Ziouv Yesu korv-lienh. Hnangv naaic, naaiv deix nzauh, naaiv nyungc nzauh se haih tengx mbuo duqv njoux, weic bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic bun mbuo daaih nitv fatv jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx mbuo. Weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo zoux dorngc, naaiv nyungc nzauh se haih bun mbuo gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc, bun Tin-Hungh tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh yaac tengx mbuo benx maiv maaih dorngx dorngc fai benx cing-nzengc nyei mienh. Mienh muoz-doic, ih hnoi maaih nyei fai? Se gorngv maaih haaix dauh dongh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc ganh haiz leih go Tin-Hungh nor, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie oix bun deix ziangh hoc meih ganh yiem hnyouv daux gaux. Mbuo ganh yiem hnyouv lengh nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac muangx haiz yaac mangc buatc mbuo zoux nyei eix leiz, yaac hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nzauh nyei jauv. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix zipv jiez mbuo nyei hnyouv yaac a'hneiv oix tengx mbuo. Weic naaiv meih gunv zorqv meih nyei buoz maan jienv nyei mba'nziu daux gaux. Maaih haaix nyungc dongh mbuo leih go Tin-Hungh, zitc zuiz Tin-Hungh nor, gunv daux gaux bun Tin-Hungh. Maiv haaix dauh haiz meih daux gaux nyei waac, mv baac Tin-Hungh haiz nyei. Liuz gunv daux gaux bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh nyei mienh muoz, ih hnoi naaiv deix Ging-Sou nyei waac oix kuinx meih, bun meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei liuz jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nor, laengz zingh Tin-Hungh yaac dor-ziec Tin-Hungh dongh mbuo zanc yiem nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac mbuo jangx taux dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh fai leih go Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, mbuo daux gaux weic ninh mbuo yaac daux gaux weic mbuo, bun mbuo maiv haih leih go Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic dongh goiv hnyouv nzuonx oix yangh siang-jauv fai oix siang-zoix yungz nyei mienh fai oix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh oc. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mv zeiz baamh mienh nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh gorngv ei Tin-Hungh nyei eix nzauh nyei mienh nor, za'gengh duqv goiv hnyouv, za'gengh duqv njoux, weic zuqc Tin-Hungh ganh oix tengx, Tin-Hungh ganh korv-lienh. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih, weic zuqc meih Ging-Sou nyei waac za'gengh zien. Ziouv yaac gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux bun dauh dauh dongh ninh mbuo ei jienv muangx Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Ziouv aac, ih hnoi tov meih muangx haiz mienh muoz-doic dongh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih nyei mienh muoz-doic. Meih hiuv duqv ninh mbuo buangh nyei, meih hiuv duqv ninh mbuo nzengc. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo nyiemc zuiz, ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih nyei mienh muoz-doic. Meih zipv jiez ninh mbuo nyei maengc. Tov meih korv-lienh ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih leih ninh mbuo nyei apv eix, yaac bun ninh mbuo haih nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh ei jienv Ging-Sou nyei waac, hnangv meih laengz nyei waac. Ziouv aac, tov meih korv-lienh orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv dingc, se gorngv ninh mbuo nyiemc nyei zuiz, ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz meih, meih oix tengx ninh mbuo, meih oix funx ninh mbuo benx maiv maaih dorngc, maiv maaih zuiz nyei mienh, benx cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax nyei cing-nzengc nziaamv nzaaux nzengc nyungc-nyungc zuiz yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo zoux nyei hnamv nyei. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv nyei nziaamv bieqc daaih nzaaux nzengc yie mbuo baamh mienh dauh dauh ih hnoi daux gaux nyiemc zuiz bun Ziouv nyei mienh muoz, bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, yaac nzaaux nzengc dongh ninh mbuo nyiemc nyei zuiz, fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, bun taux dauh dauh ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz, duqv orn hnyouv, duqv zipv hnyouv qaqv, yaac haih souv jiez sin daaih ngaengc jienv zuiz. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv yaac ceix fuqv oc. Yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5 万.